Dinghta ginwang ginjaw Kachin Sub-State mung myit zinli kata, dai ning kaw nna bat shasan bungli hpe lai wa sai dan na zawn bungli bai galaw sa wa na matu hkyen shachyun nga ai lam na chye lu ai. Bat shasan bungli hpe KIO asuya up hkang ginra ninghtawn mare kahtawng ni hte myu mare de nanghpam dut shabra ai shara ni hpe ahkyak la sa wa na lam, lusha ai masha ni hpe mung rim ahkyak la sa wa na lam, Dinghta ginwang ginjaw party komiti amu madu Du Kaba Malang Myu Saw tsun ai. Ning kaw na gaw anhte ndai pa san bungli hpe bai mi na hku i, dingnawng bai sa lu hkra ngu sa nga ga, hkyen tawn da lam nga ga ai. Anhte ndai magam dap kata da, ndai magam dap de ni nawn ai, bang na ya ndai myu mare makau hkan ni na, ndai nanghpam dut shabra re shara ni hpe i, ndai hpe ahkyak la mat wa ga, ngu ai masing ni gaw jahkrat da lam gaw nga ya gade na yang, mi lu hpang kun ngu mung myit mada hku re. Kachin Sub-State mung myit zinli ga kaw lai wa sai 2019-2020 ning kaw nna, COVID-19 ana zinli a majaw bat shasan bungli hpe atsawm tang du hkra n lu galaw ai. 2021 ning, January 1 ya shani kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai kaw nna, mung masa hpyen masa lam ni ram ram shut shanut wa ai majaw, bat shasan bungli hpe shawoi na zawn wang lu wang lang n mai galaw mat ai re. Lai wa sai April 25 Kachin D-Day shani hta, Chyum Hpajang Komiti kaw nna mung, bat shasan bungli kalang bai n-gun dat galaw na matu, bungli shatsam shapraw ai lam ni nga sai re hte maren, Dinghta ginwang ginjaw kata na, magam dap ni hte, ginra bat shasan hpung ni, bat shasan bungli hpe bai galaw sa wa na masing ni nga ai lam, shi sawk Amun tang madun da ai.